Hai ito. Taringot hatubunganta na uju i. Seakan-akan ho ma jolma na so olo hamagoan. Diingot ho dope hatami? Unang tinggalhon ahu hasian. Rap hita na dua. Sai nimmu do tu ahu kan? Ndang na bermaksud managih janji ahu tu ho. Manang na menghakimi, ho ma jolma na so boi tiophon hatana. Huboto do ito, mamaksa jolma asa hot di roha. Mengemis cinta tu jolma na so olo tu hita, sia-sia do i. Mungkin ndang parduli ho hansit na songon dia rohana naung tarhirim tanpa adong kepastian sian ho. Alai ndang boi hupungkiri sude i. Sempat do gabe kebahagiaan i di ahu. Na tapi holan sebatas masa lalu do i. Dibahen i, paloas ma ahu mangingot sude memorinta i na hutulis di tulisan-tulisanhon. Ala huboto do, tingki ndang mangajari hita asa lupa. Tingki holan mambahen ahu terbiasa tanpa ho do. Kadang taringot ahu tu ho, apalagi pas sahalak huhundul di borngin i. Sahali nai, ndang huboto manang na piga hali be ahu masihol tu ho. Holan sian tulisan-tulisanhon nama ho boi hujumpai. Dohot sian tulisan-tulisanhon ma ahu boi memahami angka kesalahan-kesalahan na hea hualami. Dohot angka haburjuon na patut disyukuri. Sada hal ito na ingkon siingotonmu sian ahu, bahwa masihol ndang ingkon mangulang masa lalu.